¿Esto llaman trincheras? Zanjas de cabras. Asomarán y caerán solos, dijo el oficial extranjero, con el sombrero ladeado y un palillo mordido entre los dientes, mientras sus hombres se reían mirando el borde de tierra y sacos. El sol pegaba duro y su risa sonaba hueca sobre el polvo caliente. «Mírenlos, campesinos con fusiles viejos», insistió, golpeando con la fusta un saco de arena que se desmigajaba. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que hoy llamaron chatarra iba a clavarles los cuerpos al suelo en cuanto asomaran la frente. Esa confianza era pólvora mojada. Estaba a punto de prenderse. Detrás del parapeto, al otro lado de la burla, el aire olía a aceite de arma y a cuerda de cáñamo húmeda. Manos callosas apretaban la madera de los Mauser, nudillos blancos, respiración larga. No había prisa, no había gritos, solo una calma espesa que anticipaba el golpe. El corte fue neto, como cuando se apaga una lámpara. Se dejó de oír el chasquido de las bromas y entró el roce serio de las bayonetas acoplándose. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo, una visión que a ellos les arrancó carcajadas. Aquí se revisaba con cariño, tornillo a tornillo. «No asomes de más», murmuró uno, el acento seco de Castilla pegado al paladar. «Que asomen ellos». Nadie contestó. La trinchera olía a tierra removida y a sudor, a cuero reseco y tabaco apagado. Un cabo pasó la mano por la cresta del parapeto, dejó un surco en el polvo. Ajustó un sombrero de paja ancho que le protegía los ojos del sol caribeño. El suelo vibró con el rodar lejano de artillería. Llevaban semanas diciendo que España se iba a doblar, que estas defensas eran juguete, que aquí se entraba andando. No entendían este suelo, ni la gente que lo sostenía. Al amanecer siguiente, las latas enemigas chocaron entre sí, cadenas y hebillas tintineando, el metal del orgullo vestido de uniforme. Bajaron la vista a las zanjas españolas y arrugaron la nariz. «Burros cavaron eso», soltó uno, riéndose con la boca abierta. Lo anotaron en sus diarios con tinta fresca. Avance fácil, resistencia mínima. Nadie escribió que el aire ya estaba más denso, que el calor se pegaba como un paño húmedo a la garganta, que el canto de los insectos sonaba como un zumbido de advertencia. Detrás del borde, la piel española se tensó. Un soldado probó el disparador, un clic blando de seguridad. Otro cruzó 3 cartuchos en el sombrero y se los pasó a un chico con barba rala. El teniente, con la cara afilada por noches sin dormir, tocó la madera del parapeto con los dedos y los dejó quietos. Bajo sus botas, la tierra aceptó el peso sin quejarse. Las trincheras no eran bonitas. Eran dientes oscuros en una boca de barro. Tablas clavadas a toda prisa, sacos sudados, un tronco que servía de asiento y de ataúd si llegaba el caso. Un alambre oxidado sujetaba la esquina de un parapeto, y de él colgaba un trozo de farol que alguna vez dio luz. Los que no vinieron a posar lo entendían. Allí, lo feo era útil. Lo torcido paraba balas. Lo bajo salvaba vidas. En el puesto de mando, un mapa en la mesa y una taza de café frío. La voz del sargento no tembló, marcando sectores con un dedo manchado de tierra. Si asoman, disparen a la boca. Si se agachan, esperen a la sombra. El eco de esa consigna se pegó al barro. El sol subía despacio, y con cada pulgada, el brillo de los fusiles enemigos se volvía más delator que orgulloso. Cruzaron el arroyo confiados. El agua sucia les subió por los tobillos. Salpicó sus botas nuevas. Dejó manchas que no cabían en su fotografía de triunfo. El oficial volvió a reír. «Miren ese borde mal hecho. Al primer golpe se desmorona». Levantó el brazo para dar la señal. Detrás, una hilera de sombreros de ala ancha, bigotes rubios. El peso de sus mochilas crujía con cuero recién curtido. El primer casco asomó, luego el segundo, con esa insistencia mecánica que da el entrenamiento, creyendo que enfrente había miedo. No lo había. Había aire detenido y manos firmes. Un español respiró hondo por la nariz, sintió la garganta áspera de polvo y sal. Acercó la culata al hombro. El mundo se redujo al círculo negro de un alza. La risa, todavía colgando del aire, no alcanzó a tocar el siguiente minuto. El primer disparo no fue un trueno. Fue un látigo breve que cortó el calor. Una chispa diminuta en el cañón.
un olor casi dulce a pólvora nueva, y una figura que había empezado a asomar desapareció de la línea del cielo. No cayó de golpe. Se dobló hacia atrás, como si le hubieran quitado entonces, y el hambre de la tierra lo reclamó con seriedad. El silencio que siguió duró lo suficiente para que el segundo español escogiera su objetivo con pulso de relojero. Otro destello. Otro cuerpo que dejó la broma a medio camino. «No tiren deprisa», dijo una voz, sin gritar, como si fueran clavos, uno a uno. Y fueron clavos. Cada asomo, un golpe. Cada sombra, un cálculo. La zanja enemiga se quedó pegada al suelo, urgente, recién consciente de que la línea de barro estaba viva. Los invasores creyeron que era cuestión de empuje. «¡Avanzad!», gritó el oficial con la fusta en alto, tratando de coser la dignidad que se le escapaba por la manga. Alzó la cabeza para orientarse y tuvo que bajarla de inmediato. Una bala le pasó cerca, arrancándole un trozo de gorra. El borde de su sonrisa quedó en el aire, inútil, sin dueño. El eco de sus botas se transformó en raspado de codos y rodillas. Del lado español, el calor tapaba el ruido del mundo. Un dedo negro de polvo rozó el gatillo otra vez. Escupieron al suelo para limpiar la boca de sed. Un agua templada, con sabor a metal, pasó de cantimplora en cantimplora. Un chico de ojos oscuros miró a su teniente y recibió un «aguanta» de piedra. El viento casi no se movía. Las balas sí. La artillería enemiga ladró buscando tapar el bochorno. Un cañón tosió fuego hacia la ladera. Levantó una nube de tierra caliente que entró por las fosas nasales como un puñado de sal seca. «Ahí», dijo el viejo que había cavado media trinchera con sus propias manos, señalando con el mentón la estela del humo. «Que se confíen». El humo no duró. La brisa lo desmontó en hilos finos que dejaron de tapar. Cuando el mundo volvió a verse, las siluetas enemigas estuvieron otra vez donde la puntería las quería. Clavadas a medio gesto. Disparo. Otro. Otra vez el sonido breve, el corto golpe a la clavícula, el añadido de peso en la realidad. Uno de los de azul quiso echar a andar, desesperado por salir del hoyo, y una bala le paró el pie. Gritó como si un hierro candente le hubiera besado el empeine. Se quedó quieto. Aprendió a respetar. No era un cuadro bonito. Barro pegado en las uñas, labios partidos, el hilo de sudor que baja por la sien y se mezcla con polvo, haciendo una pasta áspera. El fusil, templado por el sol, quemaba un poco la palma. El corazón caminaba firme, lento, golpeando desde dentro como si cada latido fuera un golpe en la puerta de una casa que nadie piensa abandonar. A lo lejos, una corneta extranjera buscó ordenar la retirada parcial. No sonó valiente. Sonó a cordura tardía. «Siguen ahí», dijo el cabo. «Deja que se convenzan». Y se convencieron de a poco, a mordiscos. Cada asomo de casco era una pregunta soberbia. La respuesta llegó en metal y silencio. El oficial que había dicho «zanjas de cabras» ya hablaba más bajo, agachado, con la fusta pegada al pecho, como si fuera un crucifijo. Meses antes habían marcado en sus mesas un mapa ajeno, con regla y compás, asumiendo que aquí bastaba con números. Venían de ganar en otras latitudes, de retratarse sobre barcos limpios, con botas sin barro. Pensaban que la tierra se comporta igual en todas partes. Pensaban que el español se rinde por lógica. Ese error pesaba más que sus mochilas. Porque estas trincheras no nacieron de manuales. Nacieron de manos. Hombres que conocían la paciencia de la piedra y la necedad del sol. Hombres de provincias y islas, con recuerdos de montes y de patios estrechos. Lo que ellos desprecian como tosco era una herramienta que sabía esperar, y la espera se iba a cobrar con intereses. Las primeras horas, todavía con la saliva de la burla en la boca, fueron su primer recibo. «Ahora», susurró el teniente. La línea española cambió de respiración. El tiro dejó de ser individual y se volvió latido coordinado. 3, 4 disparos en un compás, luego silencio, luego otros 3, un metrónomo invisible que ataba el valor del enemigo a la tierra. Asomaban, se encogían, aprendían el peso de su casco por dentro. Un sargento extranjero alzó una bandera para marcar posición, y la bandera se quedó clavada en el aire. Nadie se atrevió a ir por ella.
El olor de la pólvora se juntó con algo más agrio, el miedo que transpira por la piel. Del lado español, una bota firmemente apoyada en el travesaño de la banqueta, la bayoneta ajustada para cuando el barro ya no separara hombres. La tarde cayó sin sombras frescas. El calor siguió sentado, pesado, encima de todos. Detrás de las líneas enemigas, un mensajero corrió doblado, buscando refuerzos que nadie planeó gastar tan temprano. El comandante discutía con mapas que no se parecían a la zanja de enfrente. Decían que no sabían cavar, murmuró el de la trinchera, mirando su propio trabajo con orgullo cansado. Que asomen. Ya aprenderán. Un chasquido distinto cortó la tarde. Una tabla vieja detrás del parapeto cediendo bajo el peso de un soldado que apoyó el hombro. Se sostuvo como pudo, con el codo clavado en la madera, la mejilla rozando una astilla que le dejó una marca roja. El enemigo, viendo el tambaleo, se animó a probar. A los 2 pasos, el aire le recordó dónde estaba. Otro tiro, seco, que volvió a aplastarlo contra su propio barro. Al caer la noche, encendieron cigarros con manos quietas, tapando la brasa para que no delatara la línea. La brasa iluminó un segundo los ojos de un gallego, el brillo cansado y firme de quien sabe por qué está ahí. Pasaban una cantimplora con agua tibia. Bebían por turnos, el metal dejando un sabor a óxido en la lengua. La disciplina no tenía trompetas, tenía silencio. Enfrente, voces tensas se cruzaron con tropezones. La palabra «refuerzos» se repitió con un filo de súplica. Alguien rasgó una carta a medio escribir. El trueno lejano de la mar se tragó un insulto. ¿Trincheras de cabras? Esa frase ya no encontraba boca. Lo que sí encontró fue la paciencia larga del que aguarda el amanecer con la bayoneta dormida, lista para despertar. A medianoche llovieron mosquitos como metralla leve, un zumbido que se pegaba a la piel. La trinchera se volvió todavía más íntima. Un soldado sacó una estampa arrugada y la guardó bajo la camisa, la tela húmeda pegándose. Otro revisó a oscuras el peine de munición, el tacto del metal en los dedos, contándolos de memoria. No había luz, pero las manos sabían. Si el enemigo pensó en un golpe nocturno, el cuadrado de silencio que lo recibió le cortó las ganas. Un movimiento, 2, 3. Una linterna suya titiló a ras de suelo. Se apagó de golpe cuando entendieron que cualquier brillo atraía la contestación. Del lado español, los ojos se adaptaron al negro. Se respiraba por la nariz para no delatarse. El barro fresco, frío, olía a raíz cortada. El amanecer volvió sin piedad, blanco, húmedo. El oficial enemigo aplicó un discurso nuevo. Artillería delante, luego ola. Nos cubrirá el humo. La artillería gruñó, hizo su trabajo. Pero el humo aquí no obedece a generales. Abrió agujeros, se subió como animal perezoso y dejó escapar claro tras claro que enseñaba lo que no conviene mostrar. Detrás del claro, la línea española respiró hondo. «A la frente», dijo el cabo, y las armas apuntaron a la misma altura, donde los ojos asoman un instante antes que el miedo. Disparo, disparo. El humo se volvió tela rota. Una bandera azul cayó encharcada a los pies de su propio abanderado. El orgullo no pesa menos mojado. A cada paso, sus botas aspiraban barro y lo soltaban con un suspiro ciego. Nadie habló de gloria. En medio del intercambio, una granada enemiga cayó dentro de la trinchera y rodó torpe como un animal asustado. Un soldado la cubrió con un saco húmedo. La patada justísima la devolvió al borde. Estalló hacia afuera, levantando una lluvia de polvo que entró a la boca y raspó como arena de playa amarga. Se oyeron toses. Se oyó un «bien» entre dientes. Las esquirlas buscaron madera, encontraron tablones, hicieron nuevas astillas. Una cayó junto a la bota de un asturiano, le dejó una marca en el cuero. La pateó fuera. «Vuelven a la derecha», avisó la voz vieja. Una sombra más oscura en el humo se movió. Para eso estaba el oído. Los cañones no escuchan, los que cavan sí. El ajuste fue milimétrico. La derecha también tenía clavos. A media mañana, el sol secó la piel. La lengua era un pedazo de cartón en la boca. Los enemigos probaron con siluetas sueltas, exploradores que gateaban creyendo buscar una grieta. Les esperó la misma respuesta: paciencia y puntería.
Un invasor se acercó tanto que pudo ver los nudos del cáñamo en los sacos. Levantó la cabeza medio palmo. Alcanzó a ver un par de ojos. No vio más. No desperdicien tiros, seguía diciéndose como un rezo. Los cartuchos, uno por uno, entraban como perlas en el peine. El metálico clic del último era casi música. En su retaguardia, alguien por fin admitió que esto no era paseo. La orden de esperar refuerzos llegó con un retraso que aquí se cobraba en sangre fresca sobre barro caliente. Un rumor cruzó la línea española. Dicen que mandan jinetes. La idea de caballos sobre ese terreno arrancó sonrisas duras. Aquí, el barro agarraba pezuñas ajenas con cariño feroz. Y vino el galope. No fue noble, fue torpe. Las patas derrapando, los cascos golpeando charcos con rencor. Uno de los caballos se encabritó al oír el primer disparo y tiró al jinete antes de que pudiera insultar. Las cuerdas españolas que sostenían taludes vibraron como cuerdas de laúd al paso pesado. Nada se cayó. Todo aguantó. El sitio que llamaron Zanja de Cabras tragó el intento y devolvió silencio. El polvo tardó en asentarse, y cuando lo hizo, había más hombres blancos de polvo que listos para alardear. El oficial con fusta ya no la alzaba. La tenía apoyada entre las rodillas, como un bastón de viejo. Desde la trinchera, el único lujo fue un trozo de pan duro pasado de mano a mano. Lo mordieron con dientes cansados. La miga seca se pegó al paladar. Bajó con un trago de agua que sabía a cantimplora. Un mordisco así vale como victoria íntima. Las botas hundidas en barro, la ropa pegada al cuerpo, el fusil como columna vertebral. Siguen esperando que nos cansemos, dijo alguien con sorna que no era de risa. Que esperen sentados. Un silencio pesado cayó. El viento movió apenas una bandera rota en la estaca más cercana. El enemigo ahora medía y medía con prismáticos. Lo que veía era tierra y silencio. Lo que no veía eran ojos que le contaban la respiración. En cada respiración, una trampa más. Llegó un mensajero con la piel en carne viva de tanto roce, trazo de sangre seca en el cuello. Traía órdenes y traía noticias. Más marineros a tierra, más rifles nuevos, más gritos lejos. Las órdenes decían, avance por la izquierda. Las noticias, en la boca del mensajero, decían otra cosa. Los clavan al asomar. No era su ojeriza. Era la costumbre recién adquirida de los de enfrente. El teniente español no cambió el gesto. Miró a su cabo. Señaló con dos dedos cortos el tramo que tocaba. Sol y sombra, dijo. El cabo asintió. Sabiendo que el sol del mediodía les daba la ventaja breve de ver sombras ajenas antes de que el humo las tapara de nuevo. El olor a metal calentado por el astro llenó la zanja. El siguiente asomo fue casi tierno. Una mano joven, uñas limpias, intentando tantear el borde como si ese tacto pudiera convencer a la tierra de ser amable. La respuesta fue un chasquido mínimo y una queja apagada. La mano se recogió con prisa, dejando tras de sí una marca de barro y sangre que se secó demasiado rápido al sol. «Aprenden», murmuró el gallego, sin maldad, como si hablara de niños que tocan una estufa caliente. Pero aquí el precio de aprender era alto. Los oficiales enemigos empezaron a hablar con palabras que pesaban. Bajo, rasante, cubrir. Sonaban extrañas en sus bocas recién llegadas al barro. La fusta ya no tenía dueños. En la trinchera española, un zapato apoyado contra la madera dejó un surco nuevo, y la madera, fiel, aguantó. El peso de las horas también se mide en la piel. La nuca ardía, los hombros dolían como si llevaran sacos de piedras. Pero esos dolores eran conocidos, familiares. Dolían de lo que duele el trabajo bien hecho. La incomodidad no se convirtió en queja, se convirtió en hábito. En la otra zanja, los que se creían dueños del tiempo empezaron a hablar de demasiado lento. El reloj aquí no atendía a sus campanas. Con el sol arriba, el zumbido de las moscas se volvió insistente. Buscaron la humedad y encontraron vendas enemigas mal puestas. Del lado español, las vendas eran rehusadas, apretadas con nudos de marinero, y la sangre que pedía salir se quedaba dentro por cabezonería. Nadie soltó el fusil más de lo necesario. El hierro caliente llamado era familia. Un invasor, envalentonado por la frustración, se puso de pie de un salto, profirió un grito feroz
y logró dar 2 pasos. El tercer paso nunca llegó. Se desplomó de rodillas, como si se hubiera acordado de rezar de golpe. Sus compañeros lo vieron y maldijeron en 2 idiomas. Quisieron arrastrarlo. Un tiro les dijo que no. Otro tiro les repitió la lección. El hombre quedó allí, mitad dentro, mitad fuera de su zanja. Y esa imagen, la espalda cubierta de polvo, el brazo extendido hacia un saco enemigo, mordió la moral de los que habían venido a reírse. La vergüenza pública pesa tanto como un fusil mojado. De pronto no había bromas suficientes para sostener la garganta. Llegó la tarde con un cielo más bajo. Unos nubes gordas se juntaron como hombres que se entienden sin hablar. Trajeron una llovizna corta, que no alcanzó a refrescar. Solo hizo barro más pegajoso. Las botas enemigas quedaron más atadas aún. De los sacos españoles escurría agua sucia que dibujó vetas oscuras en la tela. «Mejor», dijo el viejo. «Más peso, más firme». La trinchera, con su fealdad orgullosa, se volvió más sólida a ojos de todos los que la tocaban desde dentro. Un enemigo, viendo el agua, sonrió creyendo que eso derrumbaría la obra. Al primer intento de apoyarse, el saco aguantó como aguantan las cosas hechas por quien sabe que no hay repuesto. Al otro lado, la risa sonó como tos. En un pequeño alto, alguien contó una historia corta de cuando cavaron zanjas en la sierra para canalizar lluvia. «La tierra aprende el nombre del que la trabaja», dijo, y la tierra aquí parecía conocerlos bien. Cada empujón que venía de enfrente rebotaba contra ese conocimiento. Los extranjeros seguían leyendo mapas, buscando rutas con regla. A cada línea trazada, un disparo español les recordaba que el terreno que importa es el que raspa los codos. Las rodillas de uno de ellos sangraban a través de un pantalón bonito. Se limpiaron la cara con mangas que ya no olían a almidón. En la mente del oficial, la frase «campesinos con fusiles» dejó de ser insulto y se volvió explicación dolorosa. Volvieron a probar con humo grueso. Un cilindro arrojado rodó hacia la trinchera española y se quedó jadeando, expulsando una nube blanca que olía a vinagre. Un soldado lo pateó hacia atrás con precisión de herrero. La nube se fue a su nido, los que la habían traído. Se oyeron toses fuertes, sacudidas, una cadena de insultos en voz rota. Desde la zanja, el aire volvió a ser respirable. Una estampa de virgen, clavada con un alfiler en un saco, quedó limpia tras el viento que se llevó ese polvo prestado. El enemigo quiso aprovechar lo que creía confusión. El primer casco que surgió en esa fe ciega recibió un golpe de realidad en la frente. Cayó dentro. Nadie aplaudió. Aquí no se celebra la caída, se asume. Al tercer día, los refuerzos enemigos trajeron música mala, un tambor lejano y una banda que intentó agarrar la moral por los hombros. La melodía llegó deshilachada por el calor y por los tiros. «Que toquen lo que quieran», dijo el cabo, con la voz raspada. «Aquí se baila otro compás». Y esa música nueva, inflada, se pinchó como globo contra el borde áspero del parapeto. En la esquina de la trinchera, un canario echó sal sobre su lengua con la punta del cuchillo, tragó y bebió un sorbo. El cuerpo agradeció el mal gusto. Un mosquito se posó en el dorso de una mano y murió aplastado sin quitarle a esa mano el propósito. La banda extranjera terminó con un redoble tímido que se apagó por vergüenza. Se dijo que traerían máquinas nuevas, que los cañones hablarían por ellos. Llegaron, hablaron, hicieron agujeros donde no hacía falta, rompieron tierra donde a la tierra no le importaba romperse. Donde importaba, donde los ojos y las bocas respiraban, el estilo viejo siguió mandando. Asomar la frente era abrir la puerta de un clavo. Ese amago inexorable agrietó su confianza. Un oficial joven pidió permiso para flanquear. Le dijeron que sí. Llegó hasta una verja de ramas y cactus que nadie había dibujado en los mapas. La tocó con la punta del sable. La verja se defendió con espinas y con balas bajitas, a la altura de los muslos. Volvió arrastrándose, sin sable, con la vergüenza prendida en la solapa. Seguía habiendo sed. Sed limpia y sed vieja. La boca sabía a metal, a polvo, a palabras guardadas para cuando tocara. Se hizo de noche otra vez, y las luciérnagas salieron a arriesgar su luz. El brillo se confundió con cigarrillos enemigos. Unos se apagaron rápido, con palmas desesperadas,
temiendo que esas chispas delataran. Del lado español, los pocos cigarrillos se tapaban con mano y gorra, el brillo para adentro, como secreto tierno. El humo dibujó líneas íntimas que nadie vería desde fuera. Las estrellas, al fondo, parecieron perforaciones perfectas en la lona del cielo. El sueño vino de golpe en parpadeos. Vinieron también mensajes, sin papel. Mañana vuelven. La respuesta no necesitaba tinta. La mañana siguiente no trajo órdenes nuevas. Trajo obstinación. Los invasores ya no sonaban a desfile. Sonaban a intento. Sus botas llevaban barro viejo encima de barro nuevo. Sus cantimploras iban medio vacías. Sus ojos buscaban cualquier color que no fuera el de la tierra. Y de repente, un pañuelo blanco apareció en una punta. No muy arriba. Apenas un temblor. Se movió tímido. No fue rendición. Fue petición de respirar. Del lado español no hubo gritos. Hubo un baja, seco, que devolvió al pañuelo su sitio. No había paréntesis para sentimentalismos. Se vino un empuje más, como si la tela blanca les hubiera avergonzado. Asomaron de golpe, con furia, con dientes. La furia, sin cabeza, se deshizo igual. El clavo no entiende de estados de ánimo. Una bala perdida, rara, golpeó el borde de la trinchera española. Levantó una astilla que cortó una mejilla. La sangre caliente bajó al labio con sabor a hierro. El hombre se lo limpió con el dorso de la mano. Dejó una raya roja en el fusil. Fue su única mueca. La herida marcó su piel, no su pulso. La siguiente bala que entregó fue limpia, recta, vengativa en silencio. Enfrente, por primera vez, se oyó la palabra retirada, sin vergüenza. Sonó como alivio y como fracaso. Hecho de ambos, chocado en la garganta. No se apartaron de golpe. Se fueron pegados al suelo, arrastrándose, sabiendo que cada centímetro tenía precio. Y ese precio lo cobraba el barro con los dedos de España. Por esas horas, los superiores extranjeros escribieron informes tiesos. Defensa superior a lo esperado. Trincheras bien hechas. La tinta, negra, parecía disculpa. Nadie les había enseñado a quitar valor al enemigo sin quitar valor a su orgullo. Aquí aprendían. Y cada letra, cada palabra, pesaba en su bolsillo tanto como un cartucho sin disparar. Los españoles miraban su obra con ojos de carpinteros. Un tablón que aguanta, un saco que resiste, un ángulo que cobija. No eran románticos de catálogo. Eran gente que, cuando la pala entra en la tierra, sabe qué tipo de piedra va a sonar. La palabra zanjas de cabras ya no estaba en boca de nadie. Quizá estaba escrita en alguna bitácora vergonzante. Aquí, solo la tierra la recordaba para reír por dentro. Desde mar adentro, los cañones intentaron zumbar la moral de los suyos. Explotaron lejos, levantaron columnas de agua que a nadie daban sombra. La espuma les recordó que el agua se mueve, la tierra no. Aquí la tierra mandaba. Los sacos, hinchados de barro y de lluvia vieja, seguían siendo muros bajos y suficientes. El enemigo estaba aprendiendo a ver altura en lo poco. Un español pasó la mano por el borde. Sintió debajo un nido de escarabajos tratando de salvarse del agua. No los molestó. Cada vida pequeña parecía decir lo mismo. Aguantar. Y así siguió la trinchera. No bonita, nunca, pero eficaz. Esa palabra, que algunos odiaban por seca, aquí se sentía como abrazo, porque eficacia era sobrevivir. El calor de la tarde olía a hierro caliente y a sal de piel. Un enemigo, harto del suelo, trató de lanzar una cuerda con anzuelo hacia el parapeto para arrastrar un saco. La cuerda rozó el borde y se quedó colgando, la punta dibujando círculos como lengua tonta. Un tiro la cortó. El trozo cayó hacia ellos y dejó una humillación simple flotando en el aire. En la trinchera española, alguien rió por la nariz, sin sonido. Era la risa de quien entiende de herramientas y de trampas. Otro enemigo probó con una escalera improvisada. El primer peldaño se clavó en el barro y no quiso subir. El segundo no existió. La escalera se quedó como cruz tumbada, inútil y pesada. Que se supiera, los españoles no tenían milagros. Tenían ritmo, puntería, barro, madera, cáñamo, paciencia, sed, ojos que no se quejan, manos que no sueltan. Del otro lado tenían prisas, mejor metal, tambores, discursos. Todo eso se volvió poco frente a una lección elemental. Quien asoma paga.
Cualquiera que levantó la frente dejó allí noticia de su soberbia. Un rumor cruzó ambos lados. Se nos acaba el tiempo. Para unos, tiempo de asalto. Para otros, tiempo de aguantar. La diferencia entre ambas urgencias se midió en centímetros de tierra empatada al cuerpo. España, entera, cabía en ese gesto. No retroceder. No vendía heroísmo. Vendía caro cada palmo. Le llegó el turno a una compañía que no conocía el lugar. Desfilaron cerca, intentando pisar alto, y el barro les enseñó humildad. «Cascos abajo», dijo su jefe, esta vez sin burla. El casco rozó orejas. El miedo rozó hígados. En su zanja, un adiós breve a la vida cómoda, se pronunció sin palabras. Aquí los bautismos no los echaba un cura ebrio de canto, los echaba la tierra. A cada intento, la historia de la burla se encogía. En los corrillos nocturnos, un oficial joven preguntó: «¿Quién dijo lo de las cabras?». Nadie respondió. La culpa y el polvo se parecen cuando buscan hueco entre dientes. Ya todos compartían un mismo sabor, el agrio de saber que aquí la risa llega tarde. El sol se inclinó hacia su descanso, y con él las sombras se alargaron como dedos. Eso cambió las matemáticas del tiro. Los españoles ajustaron la mira al color de la sombra en piel ajena. Esa ciencia no se enseña en academias. Se mama en patios donde el sol hiere y la sombra cura. Un invasor quiso aprovechar una sombra larga para acercarse más. El primer paso le supo a triunfo. El segundo le supo a metal. La sombra no salvó la frente. En la trinchera, el teniente contó los cartuchos restantes con la calma de quien cuenta panes. No había prisa. Quedaba noche, quedaban clavos, quedaban brazos. Hubo un momento de silencio raro, en el que hasta los insectos se callaron, como si el día entero respirara hondo. En ese hueco, un canto bajito de alguien en la zanja, una copla rota que hablaba de casa sin decir la palabra. Nunca subió de volumen. No buscó alardear. Fue para adentro. Enfrente, un oficial se quitó el sombrero y se rascó la frente con rabia. La marca blanca le recordó que el sol no perdona a nadie. «Mañana, todo a la vez», ordenó, sumando hombros a su esperanza. Una orden igual ya había caído 2 veces. Aquí, las repeticiones no crean milagros, crean cicatrices. La mañana siguiente trajo ese «todo a la vez». El aire vibró con gritos, tambores, disparos altos. Los enemigos levantaron polvo para ocultarse con su propia polvareda. Intentaron tragarse el miedo de golpe. La zanja española se agazapó, silenciosa, con la puntería recogida como un gato antes del salto. Cuando la polvareda se adelgazó lo suficiente, el compás volvió. 3, 4 tiros. Silencio. Otra vez. El empuje chocó contra ese ritmo como ola contra dique bajo. No hay más desesperación que chocar contra lo que no ves bien, pero te clava igual. Hubo gritos para arriba. «¡Más balas!». Hubo murmullos para abajo. «¡Aguanta!». En medio del fragor, un enemigo logró asomar por encima de la trinchera española el cañón de su fusil. Un español le clavó la bayoneta a la madera y la bajó al momento, con un giro seco de muñeca que delató oficio. El fusil ajeno desapareció. Rodó hacia su dueño, que lo miró como si hubiera visto un gesto de magia vil. No era magia, era saber. El asalto se convirtió en tropel confuso. Las voces se pisaron. El barro pisó a las voces. En el borde, un saco se rompió. No se hundió el muro. Se acomodó con menos grasa y más voluntad. La sesión siguió. El clavo no pidió permiso. Cuando el estruendo bajó, lo que quedó fueron respiraciones fuertes y la música sorda del cansancio. Los invasores que aún se movían lo hacían con cuidado de gatos mojados. Los españoles bebieron a sorbos cortos. Se lavaron la boca con agua que sabía a cuero y a metal. La lengua se les pegó igual a las palabras que pensaron, ninguna dicha en voz alta. El jefe extranjero pidió 2 compañías frescas. Se las negaron por la radio que pitaba como cigarra eléctrica. «Espere». Ese «espere» era un golpe a su mandíbula. Llevaba 3 días diciendo que iba a caminar sobre una risa. Ahora caminaba sobre el filo de una paciencia ajena. Hubo un intento por el flanco izquierdo, con hombres que se metieron al agua de un arroyo hasta la cintura, buscando sorpresa. La corriente les pegó la ropa al cuerpo. Les dejó marcas de hojas en la piel.
Creyeron que el agua les quitaba el olor a miedo. No se dieron cuenta de que el barro canta su propia canción. Los oyeron llegar sin verlos. Un ahora bajito, y las balas horizontales, rasantes, de lado a lado, les cortaron el paso como cuerda tensa. Uno cayó dentro del agua y la corriente lo movió con lentitud obscena. El río volvió a su rumor sordo. Las piedras, al volver a ver sus perfiles, parecieron más viejas. El cuarto día lo ocupó una negociación que no nació. Un pañuelo subió un palmo, bajó medio. Un grito nuevo los detuvo. No hay trato aún. Eso dijeron los superiores de enfrente, aferrados aún más, que ya no significaba seguro. Del lado español, la palabra alto no se pronunció. El lema era el mismo desde el primer día. Quien asoma paga. Los invasores tragaron saliva y metal. Sus dedos temblaban no solo por cansancio, sino por una nueva especie de respeto que la soberbia odia. En la trinchera, un viejo de manos grandes miró a un joven de barba rala. «Lo estás haciendo bien», dijo, y esa frase, en aquel barro, valía más que un oficio colgado en pared limpia. La noche trajo lluvia bien hecha, con gotas gruesas que golpeaban como piedrecitas las lonas. La trinchera se volvió un vientre tibio y mojado que, lejos de rendirse, apretó los dientes. Apuntaron menos. Escucharon más. La lluvia hacía de cortina, pero la cortina no tapa el sonido de un casco deslizándose, de un fusil tropezando con piedra, de un aliento cortado. Un enemigo creyó oír su oportunidad. Dio 2 pasos. Recibió 2 respuestas. En el agua que corría por el suelo, una hoja de tabaco encontró su camino hasta un charco tranquilo. El olor dulce subió un segundo. Recordó patios. El amanecer después de la lluvia dejó un barro nuevo, más fino, más pegajoso. Los enemigos estaban más bajos aún. Sus ojos, rojos, perdieron el brillo chulo. Sus manos, sucias, perdieron la manía de jugar con el fusil como si fuera bastón. Lo sostuvieron como lo que es, la línea entre seguir y caerse. «Van a buscar otra colina», murmura el teniente. «Que busquen». Aquí, la colina era un borde bajo con sacos que olían a sudor viejo. Esa modesta geometría les estaba dictando el día a quienes venían con compás y tambor. Un enemigo se santiguó sin que lo vieran. Quizá le dio vergüenza a él mismo. La jornada siguió con el mismo rito, y a cada liturgia alejada, el enemigo fue creyendo menos en su catecismo de manual. Se arrastraron de nuevo, probaron con señales de humo, con banderas, con pitos. Nada cambió la regla. El barro cerraba, los sacos retenían, las manos españolas cumplían la promesa que se habían hecho entre sí al cavar. No retroceder. Del lado de ellos, más cartas rotas. Del lado de aquí, una carta guardada para después. La carta de aquí no decía gloria. Decía nombres de los que estaban cavando y disparando. El agua se secó en su borde y dejó una marca más clara. Una huella que no borra el sol. Por fin, un oficial con voz menos alta apareció en la línea enemiga. No traía fusta. Traía una toalla colgando del cuello. Grotesca, triste, útil. Levantó la mano pidiendo 1 minuto para recoger a un herido. La mano tembló. El temblor delató que ya no venían a imponer, venían a pedir. Del lado español, la respuesta fue sencilla. No asomen. No hubo tiro. Hubo un juicio. El hombre salió arrastrándose, levantó a su compañero y la línea entera contuvo el disparo. No por piedad de enemigo, por respeto a la palabra dada sin que nadie la pidiera. Ese pequeño pacto duró lo que dura una nube. Luego, la regla volvió. Quien asoma paga. La artillería enemiga intentó una última vez borrar con fuego lo que no había logrado con pasos. Los estallidos levantaron trozos de trinchera que cayeron como lluvia de madera y tela. Se oyó el timbre hueco de un casco español golpeando contra un poste. Hubo un quejido rápido. Hubo una mano que apretó un hombro. Hubo un «aquí», claro, que volvió a ordenar hasta el dolor. Cuando el polvo bajó, el horizonte reveló una línea enemiga más baja aún, más irregular. El oficial que, días atrás, había llamado «zanjas de cabras» a la obra de España, tenía barro hasta los dientes y un gesto que ya no era de retrato. Era de aprendizaje forzado. La fusta, perdida. La lección, clavada. La retirada se declaró sin trompeta.
No hubo orden clara. No hubo desfile hacia atrás. Hubo un deshilachamiento, como de tela vieja tirada en extremos distintos. Se fueron yendo, arrastrados por su sentido común recién reactivado. Cayeron en sus propios agujeros. Levantaron nubes de polvo más tímidas. Dejaron atrás cascos abollados, botas sin cordón, latas vacías. En la trinchera española, nadie saltó de alegría. El cansancio y la sed pedían gestos cortos. Se recompusieron tabiques, se rellenaron sacos, se rectificaron ángulos. El trabajo que se hizo la semana previa se rehechó en una tarde, porque aquí sabían algo que el enemigo por fin sospechaba. Volverían, y volver a asomar tiene el mismo precio que la primera vez. Por la noche, al fin, se repartió café. Era negro y amargo, y sabía a victoria honesta, no al triunfo ruidoso que busca la foto, sino al derecho de descansar una hora sin mirar el borde cada 2 minutos. El metal de la taza calentó los dedos. La lengua volvió a sentirse viva. Un chiste corto, de cocina, corrió bajito y murió rápido, por pudor. El silencio que vino después fue agradecido. El cuerpo, con las botas apoyadas, dejó que el banco de tierra tomara la forma de su espalda. Nadie habló de mañana. En esos minutos había solo presente y una trinchera que, aunque fea, era casa. Casa de barro y de madera, con un techo de cielo que no siempre es amable. El parte que salió rumbo a los superiores españoles no exageró. No hacía falta. Dijo lo que fue. Intentos frenados, asaltos clavados, risas que se hicieron humo. Dijo lo que importaba, que la línea, esa que habían llamado zanja de cabras, había sido muralla baja y suficiente, que los que vinieron a enseñar aprendieron, que los que vinieron a pasear sudaron su chulería hasta que no les quedó ni una gota. En la zanja, los nombres se dijeron en voz baja, uno por uno, con su presente detrás. No hubo banderas nuevas. Hubo banderas viejas que aguantaron, y eso, en aquella tierra que no perdona soberbios, valía más que cualquier proclama. Las nubes volvieron al 5.º día y dejaron un cielo plomo. El enemigo, ahora, caminaba con otra música en las piernas. No era marcha alegre, era paso de enfermería. El oficial que antes habló con fusta, hablaba ahora con los ojos, pidiendo a quienes mandaban por encima de él que reconocieran lo que él ya sabía. No son zanjas de cabras, son la paciencia de un país. Esa frase nadie la escribió. Vivió en una mirada. Del lado español, un clavo nuevo se hundió en una tabla nueva. El martillo se alzó, golpeó 2 veces más, y la madera respondió con un sonido que no sabe de discursos. Sabe de quedarse, de aguantar, de no invitar al intruso a pasar gratis. A veces, la historia quiere grandes montañas, nombres de mármol, bronces lustrosos. Ese trozo de tierra, baja, húmeda, fea a ojos de quien no la conoce, no tendrá estatua en todas las plazas, pero dejó una marca que no se borra con desfile. Allí aprendieron muchos que asomar la frente ante España no es gesto trivial. Allí se pagó con sangre de arrogancia el precio de entrar donde uno no manda. Al final, la risa se secó, la fusta se perdió, el sombrero elegante se volvió trapo. España siguió clavando clavos, mirando el horizonte con el mismo gesto serio. Todos entendieron, aunque les doliera reconocerlo. Aquí, nadie entra gratis, y cuando se burlan de las trincheras, el suelo devuelve la broma como hierro.